Mul pikad käed. Hakki nüüd vabandada. 40 sekundit on juba hoitud. Käed sirgeks. Jaak hoiab. Jaako! Vaatame, kes esimesen ära vajub? Vasak. Kes vajub esimesen ära? Kes? Jaako kukkus välja. Vaata aega, palju aega oli. Sealt, mis Jaako aega oli? Mine sinna istu, vaata aega. Kes järgmine on? Jaako, mine vaata ka aega. Kuule, Teller ei keerle siin. Vajab. Kes siin on? Käed sirgeks. 5 kg. Hoiab. Mõni mees sõidab ühe käega lihtsalt, pole midagi. Ai, passu, mulle hakkad ära hajuma, ai. Georgia, passu, mis teete seal? No, ai. Pingutab. Käed sirgeks. Käed peavad sirged olema. Sirged käed. No, kes alla kukub? Sirged käed. Oi, Sam kukkus. Vaata aega, mis Sammi aega oli. Sirged käed, kes lõpuni, kes on pingutab, kes on tugevaim. Hoiab sirged käed. On. Käed peavad sirged olema. Vaata, kus kiki varvuski läheb. Sirged käed. Passu kukkus ära. Sirged käed. Vaadake aega. Ja küll, ja või.